Prif nod y Comisiynydd Plant yw diogelu a hybu hawliau plant. Mae'r Comisiynydd yn gweithio dros bob plentyn a pherson ifanc yng Nghymru, hyd at 18 oed. Hyd at 21 os yw person ifanc wedi bod mewn gofal, neu hyd at 25 os yw person ifanc wedi bod mewn gofal ac yn dal ym myd addysg. Gall y Comisiynydd Plant adolygu pa effaith mae penderfyniadau ac ymarfer rhai cyrff cyhoeddus yng Nghymru, gan gynnwys Llywodraeth Cymru, yn ei chael ar blant a phobl ifanc yng Nghymru, a sut mae nhw'n effeithio ar eu hawliau o dan Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn. Mae hyn yn cynnwys pŵer i fonitro pa mor effeithiol yw cyrff cyhoeddus wrth ddelio gyda chwynion, sut mae nhw'n sicrhau bod unrhyw bryderon mae eu staff yn ei codi ynghylch lles plant yn cael gwrandawiad, a sut mae nhw'n sicrhau bod plant yn cael cyfle i leisio barn ar y materion sy'n effeithio arnynt. Mewn amgylchiadau penodol gall y Comisiynydd hefyd edrych ar achosion sy'n ymwneud â phlant unigol. Mae'r rhain yn cynnwys os ydy'r plentyn fel arfer yn byw yng Nghymru, os ydy'r achos yn codi pryderon ynghylch hawliau neu lles plant yn gyffredinol yng Nghymru, ac os does dim sefydliad arall mewn gwell sefyllfa i ddelio gyda'i pryder. Gall y Comisiynydd hefyd roi cyngor i'r cyhoedd ar faterion sy'n ymwneud â phlant a phobl ifanc, ac mae hi'n gwneud hynny trwy dîm ymchwiliadau a chyngor. Nid oes gan y Comisiynydd bŵer i weithredu o dan rai amgylchiadau, gan gynnwys unrhyw fater sydd heb ei ddatganoli i Gynulliad Cenedlaethol Cymru.